Jadi nunga dison hami tutu amangboru jongjong, tulangmuna, Situmorang. Nang songon i hulahula na marhahamaranggi. Jadi, ndang pala leleng-leleng ate amangboru, singkat-singkat ma dohononnami. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborunami dohot namborunami, huhut ma i tutu pahompu. Nang songon i di pahompunami, molo di parmargaon nian, angginami do hamu. Alai jongjong hami dison, ompungmuna do hami ate. Jadi, selamat. Sai hatop ma dililiti andorna nion pahompunami on ate. Songon na didokkon ni situatua dohononnami, palintang na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimina do gabe molo olo hamu marsipaolooloan. Panggoreng inna manggoreng, mardisir mandosor. Sai tubu ma anak di hamu angka profesor nang songon i boru angka doktor. Sahat ni solu sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos na hapal, ulos na ganjang. Sitorop rambu on, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Pasahat hami ma tu Purba. Di tulangnami Manalu. Asa ro hamu tulang. Horas ma di hamu ibotonami dison. Ro hami siampunguan Manalu na adong di Pea on. Ro do hami lae ito siampunguan. Adong do diboan hami dison songon anggaranta. Ba las ma rohamu manjalo lae ate ito. Ba hupasahat hami ma parjolo, ndang pola boha ate. Asa tor pate-pate. Lean hamu tu ito i. Jadi sian Manalu, songon na nidok ni situatua ma dohononnami. Asa ma limi hutan na marsampe-sampe sitola, na pasahat-sahat pelean di jolo-jolo di gareja. Pininta ni ulaonmu sadari on. Di dalan ndang jadi sumindak, di huta ndang jadi sumindak, di dalan jadi mahua. Sinur na pinahan gabe na niula. Horas so haribo-riboan, songon i ma. Sidotdoti ma hami raja nami. Jadi di hita na sarombongan. Jadi sada adat ma hita. Mauliate ma tutu di hamu eda dohot di hamu amang. Ro do nuaeng punguanta Toga Purba, sektor 1 Batam Timur. Tung so sadia pe hami, hami ma mangwakili. Selamat berbahagia ma di pengantin baru. Boti ma. Jadi ma di amang naeng marudung, di bagasan tingki on, pasahat hami ma, ima ulos herbang tu bere nami. Jadi di hamu na dua, bere nami, pertama sekali kami sampaikanlah selamat dan berbahagialah dulu ya, bere ya. Jadi, dison hami angka tulangmu, nantulangmu, sude ma dohot angka ompungmu. Nga lengkap be so sude. Artinya, ya, kalau satu persatu disebutin, sudah nggak mungkin. Arti kehadiran kami di sini tentunya adalah untuk menunjukkan rasa sukacita kami. Artinya, pada hari ini, hari yang bersejarah buat kalian berdua. Kenapa bersejarah? Karena hari ini telah tercipta apa yang belum pernah kalian alami selama ini. Apa itu? Yaitu pernikahan yang kudus yang mempertemukan dua insan yang lain jenis. Semogalah menjadi keluarga yang manis-manis dan tulus. Jadi, di bagasan tingki on, pasahaton nami ma, ima ulos herbang, ulos na ganjang tu hamu bere nami, anggiat ma marhite-hite ulos na pinasahat nami ditambai Tuhanta, Tuhanta ma pasu-pasu tu hamuna di joloan ni ari. Jadi ulos nami on, ulos na mura do on, artinya apa? Asa mura rezekimuna tu joloan ni ari, tumpakon ni Amanta Debata. Jadi songon hata ni situa-tua ma sidohonon nami. Di ginjang ma inna arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Bintang ma inna nuris, angkup ni ombun na sorop, di dolok ni Purbatua. Anak pe tong diridi hamu, boru tung torop, donganmu ma saur matua. Sahat solu, sahat ma tu bontean, tondi Tigaras. Naeng pasahatonnami ma di ulos na ganjang, ulos herbang tu hamuna berenami, sai sahat ma hamu tu panggabean, tu parhorasan jala tong horas-horas. Ima tutu. Jadi, parmusiknami. Adong do. Di hamu raja ni hulahulanami Purba, Situmorang dohot sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Ndang suda inna pudung na so sangkot jadi palia. Ndang suda inna uhum na naeng sipasahatonnami, songon sombayonnami rajanami, tu ndang sipasahatonnami sadia. Molo tung pe dipasahat na marsuhusuhu marhite amplop, marhite situasi saonari on. Nang i ma sombayon ni uhumnami rajanami. Sidok boti ma i, mauliate, horas ma. Jadi, mangulosi ma hita ate. Jadi parmusiknami. Gabe, Amang, gabe. Adong do hata ni Malaya mandok kecil ditimang-timang, besar disanjung-sanjung, dan pada hari ini, bere kami ini disayang-sayang. Artinya, baen hamu ma gondang ni Silayang Pandang. Mauliate. I do, Silayang Pandang. Silayang Pandang. I do, baen, Amang, baen. Pahinsa, i do, tabereng tingki. Silayang Pandang memandang, Silayang Pandang. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. dison. Gadis Melayu dengan dokter Batak, si Boru Toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Oh, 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 adinda, abang datang menjemputmu. Oh, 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 adinda, abang sayang kepadamu. Oh, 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 adinda, abang datang menjemputmu. Oh, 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 adinda, abang sayang kepadamu. Jalan-jalan ke Belawan, jalan-jalan ke Belawan, berlibur ke Danau Toba, singgah sebentar di Kota Tarutung. Berlibur ke Danau Toba, singgah sebentar ke Kota Tarutung. Iya. I do.